Si dices, I walked yesterday. Yesterday. Ok, ya saben qué es esto de aquí, ¿verdad? I talked to my sister last week. I talked to my sister last week. I cooked at home. I cooked at home. I liked it. Hey, do you watch that new movie? Did you watch that new movie? ¿Ya viste esa nueva película? Yes, I liked it. I liked it. Me gustó la película. I liked it. ¿Está bien? Y me faltó look. Si digo, I looked outside. I looked outside. Espero que puedan ver mi Picasso ahí. I looked outside. I looked outside. ¿Está bien? Excelente. Ahora, y cuando lleguemos al final de todo lo que estamos aprendiendo, les voy a dar una combinación de palabras en unas frases, todo de corrido, y lo vas a ver todo en acción.